Kardom donmarli atum, aphrangsi neli RB Mixes Video YouTube channel ahin pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Lapen nanglitum jongsi la neli YouTube channel subscribe ik-elang pulote subscribe ik rinti pen neliphan panse ning nangpathedunji aphansi choningri-iklo. Donmarli atum, pini neli nanglitum aphan labangso video pen kethanpon kangtung, kapachinipon kangtung alam ke lapu henlo. Ilitum penang an ove kimi atum, ilitum methang Karbi Lammet Lamchong apharman tode sangse pen lamjir, tomoso, hirjir heihui ketok penang an kachinglutanglo. Lapen lammetpo, lammetpi kethe keding atum pen kapaklangpon alothui heihui kenampon pen kepujir kachini kangtung heihui aphan nangbot-ikponbomtanglo. Non ilitum labangso video pen chinipon-ikpo. Ilitum peningkan 31 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isi amepi kapamanpon Kasing Aklam Dongmukak along. La pini paklangponji mane pachinipon-ik pamai lalo. Kitap akular along la kitap kejor kelan, riso ejang atum, ove kimi atum la kitap kepujir aphan kitap kachongvaipon labangso arje ili nanglitum langtha. Chitu-iklo non abangke aphrang ason lilo, phrek-ikpiklo. Lasi lapu-an sose ilitum Karbi Lammet Lamchong pachini aphan la kitap kejor akular along kitap kenamponji aphan panso chihing-ikpik nanghelang ove kimi atum. Si pengen ning aronglo ove kimi atum la ilitum Karbi akitap mate alothui heihui. Lam ta sampen chenglok, lamlir, lamjir, lamhancha heihui ove kimi atum non kacharliji aphan pu kemang dotanglo pu dak pensi ilitum chini-iklo. Langtha donmarli atum jo. Ove kimi atum ta non abangke chikerla dun-ikbomlo. La kitap kelangji mate kapurhiji pu aphan aning kehang abang do-iktanglo donmarli atum, lang-iktha jo.